Awle lungawi e, si, zaten tuzan ih ra thlirtu, kan leilung tlun ih um kan Chinmi, kan Falam hnahthlak, nan zaten hi hmun ihsin nan kut ka lo kai hngai si. Pathian nih rem a ruat ih tuzan tla caan ṭha in pek leh sal ih Pathian amah hmin ka thangṭhat fawn si. Kannih hi Kawlrampi thuhla, Laitlang thuhla siseh ti, cun Tainginta maw siseh, cun kanmah Falam khuasung, Falam pengram thuhla siseh, tulai cu thinnuam lo za buainak tete a ra suak. Cumi tete khalah siseh, kanmah Falam mi, Falam ram bik kha CNO, CNDF nih cu Falam ram bik kha lungchung yi siseh, thil ṭulṭul humhual kan ti pei tete, humhualnak siseh, ziangtin saw kan feh ding vivo ding timi kha ruah rero lai ah harsatnak a run suak tikah khami kha pehzom ih tuah thei kan ṭul. Curuangah cun tu hi MJ lai ih kan, ziang ka ti ding, Pathian nih nehnak in pek ih kan Falampi, Falam mipi kut ah a ret ih cumi hnu ih fehdan tete ah hin harsatnak tete a um ruangah tu kha napin kan mipi lungrualnak in ṭanrualnak thawn kan feh tlang sal a ṭul, vankau ah in ko khawm kan timi kha, atu cu kha hnak ih thuk sawn in in ko khawm sinsin a ṭul, kan hmunkhat sinsin a ṭul, khai lai ih rak tel dah lem lo tla kha sumpai in run thawh ciamco kha a lang a si. Tu ah hi, curuangah kan thinmuril, kan innhnen, kan unau tete nih in hnaihnoknak tete ruangah a hleice in CNF, CNA nih in hnaihnoknak ruangah kan thin a na ih kan reih a sia ih hihi Pathian biak pawl ih tuah dan dingte a si maw ti hi kan mipi thinlung ah a lut nasa. Curuangah cun tuhlan ih sumpai thawh lem lo ih ralhrang do kha cu general pi kha a si. Atu cu Falam ram humhual, mah le mah nautat tong awk, nautatnak kan tong ti tlukin a ruat theih. Cumi hrangah a si ruangah mi tampi thatho in lungrual sinsin kha feh rero a si. Curuangah cun kan ṭang ding, kan Falam humhualnak kha kan Falam miphun nih kan lak ding a si. Kan Falam miphun rori nih kan khua le kan ram kan kilkhawi awk ding a si. Kan Falam miphun rori nih tlawng siseh, kan economic lam siseh, ukchuk yi siseh, social hnaṭuannak phunphun hmuahhmuah kha ralhrang kan dawi zomi kha mipi hnenah kan kut ah a um ih cumi kha kan rel vivo ding ih kan ṭang tlang pei, lungrual tein kan um tlang pei ti kha ka run lo sawmnak sisehla, cun sumpai hi cu ziang khal lo le Kawlram cu theih cia vekin harsa tuk ram kan si. A ṭul ringring a si ruangah Falam pengram humhualnak siseh, cun MJ lai ih kan hliam tuar pawl ti, kut ke, mithmai phunphun dam lo ih harsa tuar rero mi hrangah bomnak ding, tuamhlawmnak ding siseh, cun cumi lo tunai ih raldo mah ramsung ih tete tla um, cun khami Kumai sin Raso Mualpi, Taingen le Mualpi karlak khate, cumi karlak ih hriamhma tuar tete tla kan um ruangah sumpai kha a ṭul nasa, cun ralkap kha zat le hnaṭuantu cu zat thawn, cun kan mipi lam ih ei in har taktak pawl hrang harsa pawl hrang ih ei in hrang siseh, sumpai tampi kan ṭul. Curuangah rak share cio uh. In rualpi hnenah rak share cio uh, kawhhran tinah in share sak uh, cun mai khua tinah, community tinah kan share tlang cio pei ih, cunai sin kan ṭang tlang cio pei, sumpai tla kan thawh cio pei ti kha ka run lo sawm le sisehla, cumi cu thuhmaihruai ah lo kutkai phah in lo sawmnak ah run hmang sisehla cun, si e, kan bank hi tulai hi scam le a tam phunphun buainak a tam ruangah sumpai le a lut phah nawn thawn kan bank kha block kan tuar rero ih, Cunah tuzan tla bank account, bank number ti, zil number phun dang deuh kha, Margaret ti kha si ding ih Margaret hmin in kan run tar ih cumi kha, 4046450751 ti kha kan zil si ding. Cunah zokhal kan miphun nih kan ṭul lai takah, kan ṭulmi, kan sammi silhkhah theitu kan si cio kan zuam pei. Theihngilh lo tein kan zil phah phah pei, thunuam kan rel phah ding ih, ziangtin si kan Laitlang, kan Kawlram, kan Falam ram, Tainginta ram siseh, ziangtin saw a si ding ti vek tete kan ruah aw phah pei, cutiin, caan kan hmang ding a si ti kha sawmnak ah ka run rel duh a si cu ka lungawi. Awle, kan lungawi ngaingai. Tu vekin famkim zet ihsin mipi kan zatein cibai buknak in neihnak parah tampi lungawinak kan nei ih, tu pehzom in, kan run lo sut duhmi pakhat a ummi cu ziang si tile mipi khal in kan thei duh ding ih, atu fang ih kan Falam pi kiangkap buainak a hleice in hmaisabik ahcun kanmah CNO, CNDF le, CDF Hualngo ram, HPO, buainak in a thok. Cumi ah CNA, CNF an ra. Cutin buainak kha a tam vivo ih kan thei zo. Sihmansehla, kan run lo sut duhnak cu tu Mualpi Taingen ihsin buainak kha a thok hlanah khatawk kha Kawl ralhrang pawl an hong so ih Falam kan ting ding timi, thulu keng ihsin an hong so ti si khawh. Himi hi ziangtin si na hmuh dan ralkap pawl nih hin Falam hi netabik ah Brotherhood nih a tingmi si khawh. Cutikah khin, thlanglam Laitlang pawl khi Brotherhood nih nikum lam ih ting zomi an si ṭheh. Na cing ko in khatawk lam hmuah ral do lo ihsin ziangah si Falam kherkher hi, a hong ting dingin Kawl ralhrang nih timtuahnak a nei ih minung tampi 700 riat lai a thlah timi hi ziangtin si nangmah in na hmuh dan le na ruah dan maw? Cumi ah ziangtin si Brotherhood member sung ihsin, PDF Zoland le, kanmah CNO CNDF ihsin khami pawl kan rak kham. Cumi ah Chinland Council ihsin, CDF Siyin le, KKG a kha an tel, an tel maw cu ka fiang lo nain anmah, CDF Siyin cu an tel ti cu a fiang ih cumi pathum kha rak komkhawm awk ihsin an rak do ih an rak kham ih cumi kha mipi hnenah public ah thuhla zianghman kan than lo ding tiin lungkimnak an rak nei nain anmah Chinland Council spokesperson nih a rak than tivek kha a um tikah khan himi thuhla hin ziangtin si na hmuh dan timi kha hmaisabiknak ah khan ka run lo sut duh. Lungawi. Awle, in sutnak kha mikhun pahnih a bangti ṭawngpai an do lo ih ziang ruangah kannih Falam ram ti kha si. A si, si, ṭawngpai tla cu rak do tum dan cu an rak nei ko ih, an rak kham, neh ve thawn. Cule ṭawngpai kha a luh dan ding le a va do dan dingah kha, ziang ka ti ding, luatmiauh nemi an sinak kha a rak rei thawn cu an harsat deuh in ka thei. Cunah kha an tum lawk ve vek cun thuhla a thang nain, sitcawng ngaingai kha an rak feh lo sal in ka thei maw? Cun kannih ih miauhpai lam si thei cia vekin miauhpai ah cu kanmah Falam kha, ralhrang kut ihsin, hnitchauh sit kha dawi hmaisa biktu Falam kha kan si ta ih, cunah kha miauhpai ah cun Tidim ah le ralhrang a um lai, cun Hakha Thantlang ah le ralhrang a um lai, cun kan, a hla lo nasa peng 70 hrawng lawng hla kha si Kalemyo ah khi, dah kah sahpi tumpi a um tikah cu, an thazaang cahnak khi a si. Cun Hakha le an thazaang cahnak thotho cu a si. Curuangah cun, in san maw kan ti ding maw, anmah nih cu ziangzat tiang a ming an pek awk ih va lak tengteng uh ti tiang an ti awk maw cu kan theipi lo nain, Falam lak sal ding timi kha cu, thu, thutlangpi bik lakin an ra cu a bang. Cumi kha kan kaih ngahmi ralhrang pawl siseh, cun phunphun ih tarin kan theihnak ah cu Falam kha laksal ding an duhmi a si ko ti kha thuthang ah cu a ra bik a si. Cunah cu kan ih CNDF nih kha tam bik khamtu ah an va feh ve, cun Zolen thawn, cutin cuih hnuah bawmtu dangdang tete kha kan Lai CC thawn, CB thawn an ra sal thluh. Cumi lai ah ziang khal lo le tarin kha ṭha tein a netnak ah ti lawngah kan hluat ding timi thu, ziang ka ti ding, thutiam an rak nei nain Salai Ṭhen Ni nih kha CNA, CNF telnak a si tikah CC kha, CC pawl nih kha an um thei lo ih an rak than hmaisa bik kha si. Cun CB lam ih meithal ting ngahmi ti vek tla kha anmah lam ih Laimi nih ngahmi a si tikah cu Laimi huap ṭheh in kan ngahmi a si ti kha an run than hiar, an run than cih ve tikah cu ka hmuh dan le ka ruahnak ah cun credit, Laimi ih credit kan ngahmi pawl, ralhrang kan dawi theimi pawl hmuahhmuah hi an credit ah an tuah duh ti khi cu kei cun ka ruah dan si. Cumi cu anmah EAO an sinak ruangah maw a si, ka thei fiang ve lo ih, sinain Laitlang ih tu hlan hrimhrim khalin Laitlang ih luatmiau nemi, Ṭawngpaing tla cu luatmiau nemi si. Anih ruang ih, CC ruang ih luatmi pakhat hman um lo, Laitlang Ṭawngpaing ah khi maw, Southern Chin State ah khi a zianghman anih ih domi tla um cuang lo. Sinain luatmiau nemi cuzat cuzat cu media tum deuh maw, a ziang maw an sim tinte khi Laitlang ah cu cuzat percent luatmiau a si zo, cumi cu luatmiau nemi kan si zo timi khi anmah ih ṭuansuah lulu cun an sim cia ringringmi cu a si ko ruangah cun kei ka hrangah cu thu san in ka ruat lem lo. Credit an duh ih Laitlang hi hivek hivek kan si timi kha a si in ka thei. Curuangah cu an credit duh ruangah CNA, CC hman ka ti tuk lo, kei cun CNA pawl, CNF pawl nih an tuah deuhmi a si in ka hmu si. Cumi te ah cun, cule khailai ah Hualngo ram an ti awkmi ah kha kan buai tikah kan ih Falam pawl kha cu Taingen thlang kha Mualpi kha va kham lo le theih lo kan feh. Cuih hnuah kha cumi lai hmuahhmuah kha a ngaingai ti le Taingen khi Siyin pawl ram deuh ti ruah a si tikah CC pawl nih an rak lakmi a si. Taingen thlang hrangah ralhrang pawl an thleng tikah cu Hualngo CDF tla khi vung tel ding an si ngaingai cu. Asinain kanmah Falam pawl in ngiar duh ruangah kha timtuahnak tumpi an nei ih Falam kha in ngiar rero, in ngiar rero kha celh lo ding tiangin in ngiar ih zapi theih a si ko ih, leilung tlun pumpi theih a si ko ih, cunah kha ziang ka ti ding, Taingen tla kha Siyin le CC, CNA tel ih rak domi, ralhrang an rak dawimi kha a si ko nain Hualngo pawl tla cu an va bawm duh nawn lo. Khami kha Falam in ngiarnak ding le an timtuah awknak ah kha an caan kha an hmang tuk tikah Lai ralkap zate kom te phun, CB le CC kom ih va donak hmanah Hualngo ram, Hualngo CDF pawl kha cun an rak tel lo si timi kha cu ka hmuh dan le a lang dan kha sisehla ka sim thiam maw, ka in sutmi ka sim fuh thiam maw, in sutmi te a tang lai maw, ka thei lo ti, ka sim thei tawk le ka sim fiang thei, ka ruah dan cu cutin a si. Lungawi. Aw si, a fiang zet. Himi thu ah na simmi ah khan mal lai cu a tel zo nain ka run lo sut bet duh ih, khami kha Chinland Council spoken person nih cu a sim dan vek si le cun Chinland Council ih hohanak ihsin himi hi kan rak kham tiin kha a kaa rori in tla a sim cu ṭheh le media tumpipi hnenah tla an sim tikah khan media tumpipi nih an rak ngan nain tawkfang ah khami an nganmi kha media tumpipi nganmi pawl kha Chinland Council ih hohanak in timi kha an rak phiat sal ih, Chin letnat kaing a phuai si tin an rak ti sal. Cimi te kha yang mi tu na simmi cu a fiang zet ko, credit ngah duh ruang i Chinland Council hohanak i ti an rak phuang awk mi cu a va si ko ti kha cu na sim fiang zo tikah cui hlei ah anmah lam i tla an chim rero i khatawk lam i letnat ci an ṭul mi pawl hmuahhmuah le cerek pawl hmuahhmuah tla kanmah CNDF ta lawnglawng kha hmang kha si ti thuhla tivek tla kha theimi um tikah khan cu ṭheh le PDF Zoland ta cerek tivek pawl ta kha hmangmi a um ve hlei ah Chinland Council lam i sin tla letnat, sorry, cerek pawl an cawi i PDF Zoland hnen ta tivek pawl ta kha Falam lam tingnak ah tla an rak hmang sal tivek kha thuhla ummi pawl kha khavek kha iangtin si sitcawng kha Falam kha Hakha lam i sin sitcawng tampi a ra cu ṭheh le ral kan do tlangpi rori a simi Taingen i le Mualpi ral do tlangmi rori khal nih ral do ṭheh kan bang hman rel hlan i sin kanmah in rak sim lala tivek thuhla kha kan thei i kha khami pawl kha i iangtin si a thok dan nangmah nih maw na theih cin ri himi hi iangtin si kan mipi nih thuhla ṭha kan thei theinak na ngah timi kha in hlawm thei dan zawng i sin ron hlawm bet hram awla ti. Awle, ka theih tawk sela ti, ka thei fiang lo mi tla um men ding tla bang i ti. Si e, kanmah hohanak in timi cu a sual lellel si ko. Anmah hohanak in a si lo. Khami ralhrang an thleng ve ten Zoland le CNDF nih kha kan va kham hmaisa bik si ko. Cumi hnu a bawmtu tete kha cu ka fiang cia lo i ti, Lautu tla an ra tel sal ti vek cu um neta hnupi si. Cuna ah ziang ti le CNA, CNF kha neta hnupi ah si an pok. Cumi lai ah kha an pok hmanh ah khan leilet zin lam ah an feh i ti, Salai timi ni tla cu ti, a lamzin an sual maw si ziang ah khan ah an feh. Falam in phiat thei ko kan ti, kan ti ringring na cingin khi lam ah an fehmi si ti, CNDF hman nih rei lo te a kham lawk cu ti. Cuna an rak feh kha a tlai tuk ti kha cu a fiang. In hoha lo lawlaw. Ani hoha kan hngak ta sela cu Taingen an ra luan man men ding ka zum. Curuangah cu in hoha lo lawlaw. An va tel, an tel hmanh ah kha a thok ah ṭha ten an kap hmaisa duh lo, an do duh lo. An do duh lo i CB nih an do, CNDF nih an do tikah va ṭaih ngah mi tla an nei, meithal long mi tla an nei. Cu a chin i an lehla ta, an senior deuh tikah cu a chawngkhu phah in an nem maw, an khauh maw, ziangtin kan tuah ding ti an lehla ta nak ah kha CB le kan i CNDF le Zoland ti vek pawl kha in thlir ta in ka ruat. In thlir i kan i le rak duai ve lo ti cu an rak ṭhuat i an meithal an long, an that ngahmi um phunphun an tuah thei tikah cu neta lam kha an run kap ngaingai ve sal leh fang khi si CNA, CNF kha maw. Cumi hnu rei hnu piah kan Falam zin thotho an zawh i Lautu pawl tla an va bawm. Lautu nih, Lautu tla kha kan Falam kha kan onsak i an va bawm a si ko. Cunah a ṭih cia KKG le a dangdang a telmi tete kha felfai in ka thei lomi a um, cumi cu ka rel lo mai ding i ti. Cunah ziangkhal lo a si le Laimi ṭangrual in an do let thei, neh ko in, kir ko in an tuah thei ve ti kha cu zapi theih a si. Cumi hnu lawng i thukpian chiat le an thil tuah dan le tuah dingmi tete kha mipi hnenah than ding a si nain, cumi hlanah khan zohman ron awk loin an rak thanmi sawn si, credit an ngah ruangah ka ti zomi kha an than duhmi a si. Cun ka thei fiang lomi cu Zoland te ta maw, a ziang ta maw, cerek an cawi i cumi kha Falam lam i an rak hmang timi kha cu ka fiang lo, kei cun ka fiang lo i ka rel lo mai ding. Cumi te cu ziangkhal lo le ka fiang lo ruangah a si. Cun Falam lam i an rat thu khi cu khami lai ah kha Hualngo ram kha ziangkhal lo le kan in ngiar nasa tuk kha cu zapi theih si leilung a tuar lo ding cin kha si tikah a netnak cu ka theih sual lo a si le Falam ṭong hmang pawl khua tete kha buainak tam tuk thlang cun Ṭio hman an suk siang lo ti vek kha si. Ṭio ah khan bazarnak bik le si khi tlangtluan hrawng kha cu an ei in hawlnak le an bazarnak bik kha si fawn tikah an feh siang lo thawn. Cun motor register nan tuah ṭul an ti. Cun motorcycle register nan tuah ṭul an ti. Kha nan va feh a si le tarin in puh ṭul an ti. A netnak cu a minung rori kha hmatpungṭin nan tuah ṭul thlang ti vek tiangin a thleng. Curuangah cu celh ding ci a si lo, tuah lo theih lo a si ruangah, kan i CNDF tla cu kan CC kan ti ti, kanmah Central Council, Central pawl i rel lungkimnak rori in, himi cu kan dawisuak ṭul timi ruahnak thawn kha sinan mah le mah, mah ram sung a si ruangah thisen suak lo i thih le hlo um lo dingin a ra ṭha bik in nan dawi ding timi kha kan rel khawmmi cu a si. Cuvekin Pathian zaangfahnak in mithi tla pahnih khat cu um nan ral do ti fam in ti, zianghman napika pawk le cuti thih le hlopi tiang, tampi tiang um loin Pathian nih in kaihruai i kan va ti thei ko. Sinan Ṭio a thlen tikah cun CNA thawn an tel fawn, CNA kha ṭanmaha le kha tawkfang an rak um. Cu thawn Hualngo ram CDF thawn kha an si thlang tikah cu an dil ko, cumi tla an sim ko, tarin an pu ko, CNA pawl kha rak tel hlah uh, kan ram sung thu a si, an ti ko, an ti na cingin an duh lo i an kian duh lo tikah cu ral do ti cu dawi lo kha ngah nawn lo tikah khaimi fang cia cu CNA ziang si an duh thusam ka ti pei cu ti. Tu hlan i an tumtahmi ringring kha Falam kha kan ṭhua thei dan um pei maw timi an hawl ringringmi kha a run ngah, a remcang ah a cang kan ti pei cu. Cumi ruangah kanmah Falam kha in ti buainak a si tiin cu ka hmuh dan si. A sau tuk pang ding ti cumi, ziang ka ti ding, CNA, CNF pawl kha in kian uh, kan ram sung thu a si. Himi cu ziang khal lo le in hnaihnok lo ten, cumi hnuah ṭha ten kan rel tlang ding i hna kan ṭuan tlang dan ding. Hualngo CDF tla um thotho in CNDF thawn tla, CNF, CNA thawn tla ṭha ten ṭuan tlang dan ding kan ngaihtuah ding ti an sim rero nain an duh lo tikah cu nortel theh kha a rak si tikah tuvek kan cannak a si timi te kha ral a thoknak te Falam ram kan buai, Falam myone sung te khami kan buainak te a thoknak cu cutin a si tiin kha ka hmu fiang ko, ka sual tla ka sual ka ring lo i te cumi te kha kan feh dan si ti kha sisela. Si rori, lungawi um zet, fiang zet in simmi cu ṭhe in sut ning tampi cu kan nei lai ko nain, lawlaw seh, tu kha thil dangdang tuah dang kan nei ruangah tu pakhat te kha a thupi zet ti kha ka hmuh ruangah khan ron lo su ka duh ve ti ti. Atu, tu hlan ihsin kan zoh rero khal sisela, tu ihsin kan zoh khal sisela, CNA le CNF hi EOA an sinak zar ihsin kum tampi ding zomi an si ko nain, a ziang ka ti ding, thingkung pakhat sisela, a rah a suahmi hi, himi hi a rah a suah e, himi hi kan ṭhathnempi rori, kan hlawkpi rori ti ning hi an lo sut sehla, khuimi si na hmuh duh maw? An rak, himi a rah a suah zomi pawl hi na hmuh duhmi kha khuimi si. Himi cu in ṭhathnempi tak kan ṭha zet si, an hlawhtling lawlaw a ṭha zet, rintlak an si timi khi an lo sut bang sehla, ziangmi si na hmuh duh pakhat, cumi kha sisehla. Cu ṭheh le a pahnihnak ah hin, tu zoh rero takah hin, ziang ka ti ning, an fim dan hi hrokhrawl fim maw, depde fim kan ti ning seh maw, kanmah Falam ṭong in cu kan ti ṭheumi cu fim ṭhat in khi a ṭhat duh lo an ti pei maw ti. Tu Hualngo ramri le Ṭio khi cu kan zoh si le cun ramri a si i India ram feh lut suaknak kha si. Cu ṭheh in khatlam zoh tik le Zangiat ram hi motor zinpi Tidim ram vong lutnak, Kalay thawn vong fehnak kha si. Cu ṭheh le Ngawn tla kha cu khatin zinpi thlanglam tlangtluan kha si ka cu ram Falam ah hin hrinhnam 12 kan ummi sung ihsin a lu bik le a taw bik ta veve hi bat hleice cuang ihsin anmah hnen ṭang ning ihsin neingan hi an tuah rero mi hi cu theih cu a theih tuk lawlaw ko i, ziangahtile a thoknak ve le a cemnak bik khatin a thok le lu kha an kaih tang le cun kan control thei ding i a lailak ummi hrinhnam dang pawl kha cu zianghman khal ka yuan saih cuang lo i, an tuah thei dingmi tla va si cuang lo hlei ah khan khami te hi Himi hi ziangmi thluak in si an cangvai an nei ngai i timi ziangahtile a ramri veve lawng hi an duhsannak a dang cu ai hnak i hrinnam tampi kan ummi lak sung ihsin himi hrinnam pathum te lawng hi in cawk buai duhsannak hi na hmuh dan hi in van hlawm pei maw ti lungawi. Awle, a hmaisa in sutmi ziang si kum 30 le kum 7 ti an um zo i ziang si an ṭhathnemnak na hmu ti si le cu, tu hlanah ṭhathnemnak ka rak hmu dah lo. Ka hmumi te pakhat cu ziang ka ti ding. NCA len hman an ṭhu, CNA kha a ding thei nawn lo. Meithal ti le an neih sun tla an zuar, ei in tla an nei ve lo cu. Culai ah cu zohman ṭho pantu le tu vekin kha rak um lo. Tikah cu an sumpai kha ziang ka ti ding, ei in kha har tuk. Culai ah cu paisa le har deuh. Cumi thawn si tikah cu an hriamhrei tete a mi nih an ṭhenmi tla um. Cule mi hnenin an ngahmi tla um phunphun kha an zuar phah. Cumi kha thuphan a rel tin ta in ruat pang ning. Himi 21 i tu i ralkap aana ting i khimi lai ah khi Farkawn ah khi CNA inn 12 an um. An thinheng tuk, an bang. Cu pawl kha ziang ka ti ding, um ngaihnak um lo, rawl len thlak lo, innsang thawn, nufa thawn an si tikah Farkawn ah an um, inn 12 an um maw khai lai ah. Cu vek si, cu ruangah cu an harsa tuk i CNA hi a piuh zik rori si. Nan duh le cu Albik Lian timi nih kha document thawn ṭha ten, diary thawn a nei ṭha tuk si. Khapa i media vek i a ummi kha si maw, Albik Lian. Cumi ah va ngai uh, a sim ṭha lawlaw, kei kha ka thei nain amah vekin media tla kan si lo i, cule kei kha diary thawn thil hmat ṭha em em i thil tuah kha ka si lo ruangah ka thluak i hmat ṭha zet vial lawng ṭong pawl ka si tikah ka famkim lo sawn in ka ruat. Albik Lian i thusimmi ah kha fiang lawlaw, cunah kha CNA kha Supreme Council an ti kha Doctor Za Hlei Thang te tla Falam ram ihsin, Falam lam ihsin an sawm maw? Cuvek pawl um rero lai ah kha an ṭhathnemnak ka hmuhmi cu NCA len hman an va ṭhu. Ral do thei khal an si lo, len hman an va ṭhu ngah tikah kha Min Aung Hlaing hman nih Laimi pawl cu U Aung Min nih rak ṭhu a ti tikah cu ziang hman an si lo. Kan ṭhuter menmen, ṭih ding khal an um lo, ralkap thla an nei lo, ziang hman an si lo. Sinain tainta pakhat an si vekin len hmat ṭhu hngai seh kan ti menmi si ti khan nauta zet din Min Aung Hlaing hman nih a kaa rorin a ṭong suakmi kha si. Cumi kha an va ṭhu i a ṭhahnem bikmi cu neingai ni kha an tuah ding dang an thei lo tikah cu leilung tlun i NGO ti vek, mi bawmtu phuaihsi ti vek hnen i paisa dil khan thiam zet. Cumi ah kha ziang ka ti ding, atu i CS ziang an ti si ta, clinic pawl an phuan, Falam ram hmanah, Falam hmanah an rak phuan ko kha maw? Cumi pawl vek ah kha leilung tlun i mi bawmtu kha connection an hawl, an hawl i sumpai tawkfang an dil thei tikah Laitlang i dam lo harsa zet ti vek kha an rak, ziang ka ti ding, bawmnak tete si le vai tla an rak ngah. Cumi tete kha ma a vung ṭhahnem kan ti pei cu pakhatnak ti. A pahnihnak ah neingai ni a ia in NCA an ṭhu i DVD debate ti vek ah kha Pu Lian Hmung Sakhong ti vek kha neingai ni le an thei phah. Cumi pawl ah kha democracy ti vek, a ziangmaw ziangmaw, an ṭongmi, Laimi ṭongkam ti vek, an fah ngahmi tete khi a rak um ve. Cuvek tete cu a ṭhahnem ka ti pei cu. Asinain Laitlangpi hrangah ṭhathnemnak pakhat hman an suah lo. Kuainak le buainak tuni tiang an suah si. Cun 2021 hnu hmanah khi thlaruk tiangah ral tla an do tum lo, NCA an si, zianghman an tuah lo. Asinain cumi hnu a rei a rei ah kha, cu hi cu a chin i a han ual ti lulu kha si ko. Cu thlaruk kum khat zik rei hnuah si ral do an thok lai a ni kha maw? Cutikah cu ralhrang do ding lulu in an um. Asinain tuah hi in kuaiter thluh, in buaiter thluh timi cu a fiang. Tu kan nauhak lai ah khi nang ca na thinlung ca hnaphet chun kan ti awk i, anih khan hnaphet chun lawng a si lo. Tongphet chun tiin ka sim duh. Ralhrang do lulu in mipi thawn kha an piah awk duh pakhat. Sinain ralhrang hi kan neh lo ding ti an ruatnak hi a tam zet tikah NCA le rak let hmat rak thumi an si tikah buchuk hlun pawl, mi hlun pawl tampi rak kom awk, rawl ei tlang, zu in tlang kha an rak um ve. Cumi pawl thawn kha thunuam an rel thei tikah ralhrang hi an sung lo a si le kan kom thotho ding timi kha ṭapet chun maw? Hmunkhat lam i an zumnak si. Pakhat cu mipi nih neh pang sehla, mipi hi kan thlah thei cuang lo ding timi ruahnak kha an phang lala tikah tu tabua ziang ka ti ding, Kabani lam an va do a si le CNA pali nga an va tel, meithal lo in tla an feh ti vek si. Cu vek pawl an va tel, hmun dangdang ah an va tel ti, mipi nih ralhrang a do ko ti seh ti vek lulu kha an va tuah. Cumi pakhat kha ralhrang hnenah a nehtu an si le an kop thotho ding. Cun mipi nih kan neh a si le mipi lam kop thotho ding. Cu vekin an um cun ralhrang hnenin bomnak ngah i cu pakhat cu neingan yi a yah te. Neingan yi a yah in kan sim ding a si le cu Laitlangpi hi ralhrang a sung emaw, a neh emaw, mipi nih kan sung emaw, kan neh emaw timi ah an buai lem lo i, tu tla hi thathar zetin Falam in hnaihnok si. Falam pawl ral kan do, hnitcheu sit kan dawi, cumi hnuah Hualngo buainak a suak, kan bang zet lai ah, anih kha dai tein an um, Thantlang tla khi cu ol an duh ngaingai sehla, CNA nih lak a duh ngaingai sehla, an lak thei ka ring. Ziangahtile mipi le an um nawn lo, duh tawk i raldo thiam hrangah cu style tak i do awk theinak neimi a cang. Asinain neh ko in an do duh lo si. Neh ko in an do duh lo tikah khatin an um kual, cumi ah kha ralhrang thawn ziang ka ti ding, ralhrang nih a neh pang a si le timi thawn cun Hakha tla khi an do lo lo lo. Atu tla khi CDF nih a do duh nain CNA nih, CNF nih kha do duh lo in an um lala. Ti vek kha a hung si ciamco tikah kha ziang khal lo le neingan yi a ya in an tumtahmi bik cu thathar zet thawn cerek rak khawl si, ralkap kom lulu, do lulu vekin um i Laitlang i CDF bang zet pawl kha, ralhrang duh tawk i do i bang zet pawl kha thathar thawn vun uk chuk thluh i hiti Laitlang khi huap i Laitlang i uktu kan si timi khi co an tum ringring. Curuangah cu tongphet chun an si ti ka tinak si maw? Keimah te phuah si ko. Cumi kha ka run lo sut lawlaw ta ning i na sim lai si nain na simmi zawn te cia khami Thantlang an lak duh lo timi na proof, a proof dan ning khi kan dung ah khan anmah Thantlang CS nih a rak sim dahmi kha Thantlang kan ting zet te thlang maw ti zongah kan cerek a cem i CNF nih in bawm thei nawn lo ti na ti takah cun cerek nei lo dinhmun khop maw an si maw? Ziang ruangah an ting zik zomi CDF Thantlang nih an ting zik zomi zawn an CS rori nih a simmi si takah cun in bawm cerek kha in pek thei nawn lo takah cun kan ting zik ṭheh zomi kha kan kir ṭheh sal an ti. Tusun ni tiang ting nawn lo an umnak hi mitu na simmi sung te kha ka von mang ruang ka run lo sut betnak siseh la, ziang na hmuh dan? Awle lungawi, cumi ah cun ruat uhla Mindat nih khi an do nasa si, ralhrang kha maw? An do nasa tikah cerek hi tingkhat le hrek hrawng an rak cem cu. Cumi a si, an thei ko cu. Kan hnakin senior an si. A phu zawng te, himi ralkap, himi ralkap, himi ralkap tin CDF maw, kan i Falam si le CNDF kan si ta i kanmah pawl hnakin cu an senior i an vung cak deuh khi a si ko cu. Sinain EAO pawl hmuahhmuah lakah ṭawnṭai bik an si. Asinain Laitlang i CDF 20 leng lo kan um cu. Cumi CDF kan ti awk ko pei cu ti, yang babe phit CNDF kan ti awk nain Chin ralkap ka ti pei cu ti, tu hnathawng 21 hnu i, hnathawng hnaset tit hnu i a rak pauh phuami pawl kha cu CDF lai kan ti awk men hrih phot ding i, cumi pawl lakah cu an vung cak deuh tla si men thei. a cak bik pathum pali hril sehla cu an tel tengteng si mai, cak bik si. Mindat ti vek ti. Cun, CNDF lala tla hi kan men lo cu, kan cak ve zet cu. Rel ding um lo. Cu ruangah cu, ninla ngala ti, do awk dingin, Laimi le Laimi do awk dingin kannih kha kan timtuah dah lo. Kan timtuah dah lo mi kha, atu ah kan tong a si mai. Cumi kha cu thudang va si sehla. Cunah kanmah pawl lakah hi an cak deuh hmang maw aw ti i ruah caan cu ka nei. Asinain EAO pawl tainta dang thawn vun ruat dingah cu a kum 30 le kum 7 kha laka si. An cak lo lo lo, a ṭawnṭai bik rori an si. Cumi pakhat maw? Sinain Thantlang kha felfai tein an do duh lo ka tinak cu kanmah hman Falam kan do ding kan tiah, thla 5 thla 6 kan timtuah. Kan tindan kan pek awk, fitness kan pek awk, cuih hnuah cerek hi, ting 3 in ting 4 lak kan hmang cu tio. Sinain kannih kha cu malte kan fail deuh tikah, ziang ka ti ding, cerek kha, zarh khat, zarh hnih hrawngah lak thei ding kha kan rak tum ve cu ti. Ziangahtile an dunyi le an cak lo zia kan thei ve tikah cu mah lawngte vanzam inn ah kha an nasa tuk ruangah thla 5 kan run rei si. Thla 5 kan run rei tikah, ting 3 le ting 4 lak cerek kan cem si. Cumi hmuahhmuah khi tuat hnik uh, CNA nih kha a thei tuk. A thei tuk. Asinain an khawl hmang ti an ruatmi kha CDF pawl, Thantlang pawl ti. An khawl i cerek a um ko hmang an timi kha a rak um lo ziar cu tuat hnik uh. Neh an tum ngaingai sehla khami ah kha Thantlang donak dingah an ne sung, an ne sung cerek ting 1 an nei lo, a ngah lo mi si. Cerek ting 1 hman an nei dah lo CNA nih tu hlanah. Atu ah hi ralkap hnenin an ngahmi a um pang a si le atu fangah hi an nei ding ka zum. An nei a si le. Tui hlanah CNA paisa a tam zet, a tam zet an ti nain cerek ting 1 an nei dah lo si. Cumi ruangah Thantlang khi an lak tum ngaingai lo, an tim lamawk ngaingai lo. Cerek kha, khami do nehnak ding, sitku le Thantlang pawl nih nasa tak i bangka tiang an van nawr i an nam rero lai ah cerek a cem an ti, bangka kiang an ṭap ṭheh a si kha. Cuvek tiang a tuahtu cu CNA si mai. Curuangah cu CNA nih kha Thantlang kha lak ngaingai dingin an rak timtuah lo ti ka proof theinak si. Cumi cu midang pawl nih an proof mi cu a si cuang lo i keimah i ruahnak kha si. Curuangah tuni tiang an lak lo ve bok. Laitlang kan uk ding, CDF pawl kan uk ṭheh ding i cutin kan tawlrel ding timi atu i an dirty politics vekin rak zuam sehla Thantlang khi an lak thei tuk. An lak thei lawlaw. Atu khal cu hi an bang lo zet ten ti, nuam zet ten mi kan bang zet lai ah, Falam hi in hnaihnok si. Sinain a rei cuang lo ding. Ziang ruangah Falam cu Falam ta si. Falam mipi ta si. Atu naite ah ka hei thei ti i sutmi a tel lo nain ka vun ṭong bet ding i Solomon kha a ziangmi si, Vaurawng maw, a ziangmi ni si maw an sut i nunau nute nih a sut i, a phimi ah cu Falam hi kan la lo. Falam kan lak lo a ti. Asinain Falam kha Falam pawl nih ukchuk i an tuah ding a ti. Cun, Falam pawl lungchung i an ṭul a si le cu lungchung i cu kan laksak ding ti. Falam mi kha Falam pawl nih lungchung i kan lak tengteng a ṭul. Falam a si, Falam CNDF ralkap kan nei si. Tu khi ralkap an nei nawn lo. Ti lulu ah ra an phian tummi si cu. Curuangah cu anih CNA cu ziang Falam hrangah cu a ṭin kan ṭih zo, ziang lungchung i lamlam kan pek thei ding. Kan pek thei nawn lo lawlaw si mai. Ziang ruangah Falam huatu tlukah kan ruat thlang ṭul si, tu vek dinhmun ah cu in hua rori cu in nang nuai tummi khi hlanlai thuhlai sin a peh vivo maw ka thei lo. Kei cu ṭih ding khal ka nei cuang lo, ziangahtile hiti CC din hlanah zing cung rori an uk ka ṭha rori kha napin ka appointment tuah in ka phone ka biak, nan thil tuahmi hi Laitlang hi kan lungrual ṭul so kho aw ti rori in ka sim ciami a si ruangah kei ka care lo, ka Ka tuahmi, ka rak simmi vek hi nikhat hnu nikhat vi, vi, vi a ra bet, bet vivo tikah cu Falam peng lungchung i kan laksak ding ti tla cu nautat ṭong si. In hmuhsuam i kan, yang ka ti i an ruat awk lai ah cuvek tla a vun ṭong cu ṭuat hnik uh. Ngaingai yang tiin kan i nih CNA, CNF kha Falam kilkhawitu dingah ziang kan rinsan ngam ding? In that thluh ding si. Ka lo sim ngai ding cumi ah, Zawngkong ah kha kan palik pawl, Falam palik pawl kha an kai phah si, khami, Falam lam a feh dingah kha. Cucu var tiang, var ah kha ziang an tuah nan thei maw? Pakhat kha cu a dawp i a tlan ngah. Pahnih kha ziang an tuah nan thei maw? Tawlawng in an hnipuan an phoihsak i var tili ah an toter i tawlawng tein thu an sut si. Kawl ralhrang hnakin an luar deuh so khaw. Curuangah kan Falam mipi pawl thinnat hna tla kan thiam ṭul. Kanmah Falam cu Falam nih a kilkhawi ding, a ukchuk ding, humhimnak tla a lak ding si mai. Curuangah hi number, Falam humhimnak, Falam pengram humhualnak timi hi pakhatnak rori ah ka ngan si. Cumi hrangah kan khon sumpai a ṭul rori si ko. Kan do nasa tuk, ralhrang kan do, cuih hnuah, Hualngo ram kan do. Cumi, kan do ti tikah ti Hualngo ram cu kan va ṭhing ting tummi a si nain CNA nih hnaihnoknak a tuah tikah cu a sangpi a cang. Ti ngeihnak um lo si mai. Curuangah cun tu kha Falam humhualnak, Falam ram, peng ram, Falam myone ti kan theih dingmi cu an i Hualngo e, Zangiat e, Ngawn e timi kha a si lo. Laitlang ah hi phun hnam 53 kan um ti si. Ciankhang i maw, a ralhrang pawl i lakmi maw cu ka thei lo i, 2014 hrawng i lakmi a si ti si. Cumi ah phun hnam Laitlang ah 53 kan um si. A Hualngo ce a si lo. A Zangiat tla si cuang lo. Kei tla Laizo ka si ti. Laizo tla kan si thei ve thotho si. Falam kiang nai bik i ṭong neitu bik kan si ve si. Asinain a si cuang lo. Curuangah ka rel duhmi cu phun hnam 53 kan um, myone pakua kan um. Cu bak lo a um lo. Cu ruangah cu kan humhual thei a ṭul, kan zuam a ṭul. Cumi hrangah ṭulmi ei in siseh, sumpai siseh, kan Falam mi leilung tlunah tampi kan um ve si, kan zuam ṭul. Tuhlan ih a pek dah hrih lo tla, an pek phahphah ciamco ih thin nan nan thiam a ṭha. Pathian nih lungrualnak ah in ko khawm tiin kei cun ka ruat lala si ko. Curuangah cun, kan ṭangrual pei, cucu, sisehla, Zangiat le, Ngawn lampang kha, an va si yung timi cu a si ko. Falam kehdarh seh, CNDF kha hnaihnoknak pek seh ti ruangih an tuahmi a si lala ko. A tikcu lo tuk, cule a tuahtu ding an si lo. A ngaingai cu, Hualngo ram tla siseh, a Ngawn tla siseh, Zangiat tla siseh, Falam ah phun 12 kan um ih, phun 12 kha ṭantu tein kan um thotho ding. Atu ah Hualngo khi, tio kan ṭhingchuk theimi cu a rak si ko, anih cu. Sinain kan va nehsawh dingmi a si cuang lo cu. Khai phun 12 kha ṭantu yi tein bangran tein um tlang dingmi myone kan si. A dang 11 thawn a bang aw thotho ding. Ral an sung ruangah anih kha, cuti deuh, cuti deuh ti dingmi pakhat hman um cuang lo. An bang awk, kan bang awk ṭheh thotho dingmi khi a si. Curuangah cu an tuah duhnak san bik cu, CNDF, CNO kha kuai seh, Falam peng kha ṭhendarh awk in um seh, a cumi district, cumi district tiin um seh, ti khan lungrual lo hai seh ti in tuahmi a si ko tiin, neta deuh ih na mi khun cu sisehla.